liian kaukille, että parket raviksi. Thank you.
Ich bin drin, da will ich da. Aga ma talve käisin bussiga siis 7:15 tõuab hiljaks. Üks tuli põhaselt tänavalt ja pae ja teine tuli läbi keskkonna. 28 praegu käib suure tiiruga, sest tondi on vilmine. Ja ikkagi on mingi päris tihti on dünamiiti viljapaat. Kui tuli siit, saaksin siit üles. See on mingi müri vahelt kusagelt. Ronisin käest üles ja siis jõudsin oma ette.
Kolleegi läheb kokku vähemalt seal koos, kui me oleme seal Indiast. Siis võisime, et tulen külla, kus on pari suurama. Sellised tuleb hea kõrtustega. Eesti kõu veel. Aata, sul mõõdab koos kodus kuulnud teile. Mulle praegu on see jahvel, ma arvan. No jah, ma ei tahaks sinu naa selle mul kõrse valutada. Ma ka valutada. Üle kümne tagasi on. 12. Ma võtta jah, me läheb mööda siit Paldiski maanteed ja siis lähen. Panna seda Facebooki gruppi ülesse. Thank you.
meist kaugel ka mine. Tank lähe, lähe. Tankiks.